Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg soj qab saib kuv cov clip video txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tij laug Xub yuav coj nej los mus peb mus saib txog kev ua tsev ntawm peb tub Hmoob ua tsev. Qhov no yog ib tug npawg, nws lub npe hu ua Xwm Lauj no na. Nws yog ib tug tub kawm uas nyob rau kawm ua vaj ua tsev los thiab, ces nws los mus ua lub tsev no, nws los ua cov phooj ywg Nplog no lub tsev no. Nws kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus thiab kuj ua tau tsev zoo nkauj kawg nkaus na, xim mus zoo nkauj kawg nkaus. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib rau sab hauv thiab hais tias nyob rau sab hauv ne nws ho muaj dab tsi zoo npaum li cas yom. Ces yog li ntawd peb los mus saib ua ke nyob rau sab hauv no seb ho zoo npaum cas nws twb ua tau li no na. Nyob rau sab nram no no ces puab lo cov diam cij los yog cov thawv cib no ua li no ces yuav li no xwb phab no na. Phab no ces kho npuaj ua me ntsis rau sab hauv cov qhaj thiab cov ncej no lawm xwb. Sab no no ces yuav ua kiag li no xwb na, yuav li no xwb na. Yuav li no ces yuav tha xim rau zas kob rau kom nws zoo nkauj xwb. Sab no ntau plaws puag saud, sab no yog sab ua kom puab dab tas na. Ces cov no yog cov qhov rais, cov qhov rais no tau ua cov qhaj tuav tag nrho li no txhawm rau qhov kom nws txhob tawg thiab nws ruaj tshaj plaws yom. Ces nyob rau qhov ntawm no no ces tseem yuav cog ob tug ncej, ob tug ncej loj loj no na, ob tug ncej loj loj nej pom no thiab tus no. Yuav cog ob tug no coj los sawv rau qhov no siab siab lawm puag saud na, ua kom zoo nkauj rau lub tsev no ntawm sab qhov rooj nkag no. Yog li ntawd, tus npawg no nws kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus li thiab nws ua tau vaj tsev zoo kawg nkaus na. Es peb ho los mus saib no sab hauv seb ho nws ho muaj dav li cas yom. Ces nyob rau sab hauv no no ces nyob rau sab hauv no no ces nws kuj dav kawg thiab na sab no na. Nyob rau lub no no ces cov sab saum no no ces ho yog hais tias lawv xuas cov nruab pua na, xuas cov nruab pua txhawm rau qhov kom nws ho txhob siv nyiaj ntau ntau. Tus tswv no nws nyiaj tsis txaus thiab no ces thiaj li mus yuav cov nruab no coj los ua cov pua, pua es mam li them phwb los yog tias puab lub plag los tias lo lub plag saum no rau na, lo tau tag ces mam li rhuav. Kuj ntsia pom cov saum no nws muaj ib co, pom cov nruab nws txaij zees li qhov nej pom no yom. Pom cov nruab nws txaij zees li no. Qhov no yog lub tswv yim uas pab tus tswv ua tsev kom tus tswv ua tsev no nws ho txhob tag nyiaj txiag ntau ntau yom. Qhov zoo tshaj plaws yeej yuav cov ntoo zoo coj los thiab kom nws yooj yim rau yus tub ua tsev ua tsev xwb thiab, tab sis mas nws kuj ho pab hlub txog tus tswv no tias nws tej nyiaj tsis dua thiab, yog li ntawd thiaj li tau hais tawm tswv yim rau nws kom nws tawm yuav cov no txhawm rau qhov kom nws txhob yam cov nyiaj zog thiab. Qhov no yog ib lub qhov rooj tawm nyob rau sab no na, nyob sab no no ces ho yog mus rau sab tom no yog muaj chav dej yom, chav dej nyob sab tom no na. Ces nkag mus sab hauv no yom cov phooj ywg yom, peb mus saib cov chav pw chav nyob hauv no seb ho muaj li cas. Lub tsev no kuj yog ib lub loj kawg thiab ne, ob tshooj yom. Ces nyob qhov no yog ib chav pw na, qhov no na. Qhov no kuj yog ib chav pw thiab, muaj chav dej nyob rau sab hauv no thiab, chav pw no kuj dav kawg thiab na chav no na. Muaj qhov rais ob peb lub li no kuj zoo nkauj kawg thiab. Qhov no yog chav dej nyob rau sab hauv na. Nyob rau sab hauv no no ces muaj chav dej nyob rau sab hauv thiab. Chav no kuj xis nyob kawg na, chav no tawm plaws no ces yuav pom lawv cov tsev tej sab tom no ru nyob txawb pawg lug lug li no thiab ho ncaj mus rau sab ncauj ke, yuav tawm mus rau tom no. Sab no yog ib qho ib sab es xis neeg kawg xis nyob kawg yom. Ces yog li ntawd kuv coj peb mus saib txog rau sab kev ua tsev no, chav tom ntej no thiab. Mus saib rau chav tom ntej no. Nyob rau chav no no ces kuj yog ib chav pw, chav no kuj yog chav dav kawg thiab na, tab sis chav no tsis muaj hoob nab nais chav no na, chav no ces cia li ua kiag chav pw dav dav yam li nej pom no xwb yom. Cov pw dav dav nej pom no xwb na. Ces nyob rau chav no tshwj xeeb nyob kiag tawm kiag sab nram no ces nws kuj pom kiag lawv cov tsev nram no yom, pom kiag lawv cov tsev pawg lug li no, nws kuj xim nyob kiag na sab no, lub no los yeej zoo kawg thiab sab no, lub chav no yom. Ces yog li ntawd kuv coj peb mus ncig mus saib lawm sab saud thiab yom, ncig mus saib sab saud thiab hais tias seb sab saud ho muaj dab tsi zoo yom. Nyob zoo npawg yom. Koj yog tus ua lub tsev no na yom? Koj lub tsev no kuj tsis yog dog dig thiab yom. Ua cas kuv twb mus ncig ncig koj lub tsev no, lub tsev koj ua no sab hauv no yeej ua zoo kawg nkaus lawm, tab sis mas cas ho tsis muaj tus ntaiv nce rau saum no li, yog koj yuav ua li cas? Os, puas yog? Os, puas yog? Yog li ntawd nyob no lub tsev no yog ob tshooj xwb lauj puas yog? Qhov dav yog pes tsawg khun pes tsawg qhov dav ntev? Os los, 13 khun 13, kuv ntsia koj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus thiab. Kev ua tsev no koj yog ib tug qauv tes zoo kawg nkaus thiab, tiam sis kuv xav nug tias koj twb ua tau tsawg xyoo no los? Kuv ua ces thaum pib ua tsev los yog xyoo 2011, 12. 11, 12 los? Ces koj twb ua los tau npaum no lub xyoo kuj ntev kawg lawm thiab yom? Koj hnov tau tias kev ua tsev no nws qhov nyuaj tshaj plaws rau koj yog li cas? Kev ua tsev no mas nws ib qho nws muaj nyob ntawm phab yus nyiam. Los. Qhov thib ob tuaj nws yog nws ham npaj tias yus tsis muaj nyiaj mus ua laj hauj lwm ces yus ham nrhiav nyiaj, ces yus ua no, ces yuav ua rau yus thiab yuav ua rau yus cov teeb cov ze thiab yuav ua rau no lawv sab nraud ces yuav ua peb cov hav nyiaj thiab. Yog qhov no yog kev ua vaj ua tsev no yog ib qho yus tsis tau nqis peev ntau heev li xav yom? Tsis tau nqis, tab sis hais tias yus muaj nyiaj no ces yus nqis thaj nyiaj thaj vaj thub no ces ib qho uas zoo heev, laib noj zoo heev. Yog li ntawd kuv tas kuv twb hais koj lub npe me ntsis hauv no thiab, tab sis mas kuv xav kom koj los neb nam tuam los yog tias piav txog ntawm koj tus kheej me ntsis tias npe hu li cas thiab yom, txhawm rau qhov. Kuv ces kuv nim no lub npe hluas hu Twm Lauj ho, nim no lub npe laus hu Nom Npis Lauj no. Os, npe hluas hu Xwm Lauj yom, npe laus npe muaj poj niam hais ntawd xav yom, yog Nom Npis Lauj yom. Zoo siab tau paub koj. Hnub nyoog muaj tsawg xyoo lawm? Hnub nyoog tam sim no muaj 38. 38 xyoo yom. Ok, yog li ntawd peb cov tub Hmoob ua tsev qauv tes zoo na, qhov no kuv twb coj nej los mus saib saib ob peb lwm lawm thiab, tab sis mas tshuav tus phooj ywg no kuv tsis tau coj nej los mus saib, yog ntawd hnub no kuv thiaj coj nej los mus saib nej cov phooj ywg nyob li cov nyob sab txawv teb chaws, tsis hais teb chaws Amelikas, Australia, Flaaj los yog hais tias Suav teb, Nyab Laj teb, nej ho txhawb nqa tus npawg Xwm Lauj no thiab kom kev ua tsev nws kom mus tau deb tshaj li qhov peb lub hom phiaj los yog tias nws txoj kev ntshaw thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg nej yuav los txhawb nqa ua xwm peb tub Hmoob ua tsev zoo na, qhov no yog tub Hmoob ua tsev zoo yom. Yog li ntawd puag ta kuv twb piav me ntsis thiab tab sis mas kuv xav nug koj tias ob tug ncej no yom, ob tug ncej ntev ntev no yom, ob tug ncej ntev no ces koj tias yuav muab coj los cog rau qhov no puas yog? Qhov no yog tus taw ncej yom, qhov no yom. Thaum xub nws tias ua ncej tsis mas tab sis nws ho mus yuav lawv cov uas neb thoj los no ces nws nyiam ua npaj tias tsev npu has na. Txhais tau tias nws thaum ntej ces nws yuav ua ob tug ncej tsis mas ko yom, tiam sis mas nws xav xav tau ces zoo nkaus li ua ntoo no zoo nkauj dua no ces thiaj li pauv ua ntoo yom. Yog kawg, yog ib qho zoo lawm thiab na. Ces qhov no, tus no yog tus taw ncej phim nrog tus tod yom, ntuab hlau rau na, qhov no na yog ib qho zoo kawg nkaus. Ok, zoo kawg nkaus lawm. Npawg Xwm lub tswv yim ua tsev no kuj tsis yog yooj yim thiab na. Leej twg, ib tsoom phooj ywg, yog tias nej leej twg ho xav ua vaj ua tsev zoo no los ho hu xov tooj rau npawg Xwm thiab los yog tias hu rau kuv, kuv mam li hais nws pab nej ua rau nej los yog tias hais txog ntawm tus nqi ua tsev no ces peb mam sib tham, yeej muaj qhov haum xwb no, yog tias muaj siab ua tiag lawm thiab yog tias nej nyiam nws tus qauv tes na ces qhov ceeb tshaj plaws xav kom nej tuaj saib thiab tuaj pom kiag nws tus qauv tes nws ua tias nws ua tau tsawg lub qhov twg zoo npaum li cas no ces nej tuaj saib, peb mam li sib tham txog ntawm kev ua vaj ua tsev no. Nws yog ib tug neeg siab ntev thiab muaj qauv tes zoo kawg nkaus na. Yog li ntawd, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav txhawb nqa peb tug Hmoob ua tsev kom mus tau deb tshaj qhov no thiab. Raws li qhov kuv tij laug Xub xav tom ntej no yog hais tias peb mus tau ua ke no thiab peb tseem yuav sib sau los ua ke, mus ua vaj ua tsev ua ke na, kom peb sau peb pab tub Hmoob no los ua tsev tau ib ua ib pab zoo tshaj plaws yom. Yog li ntawd kuv yuav coj nej mus, peb mus saib rau saum chav saum no seb ho zoo li cas. Nyob rau chav saum no nws muaj pes tsawg chav? Ob chav pw thiab ib chav tos qhua yom. Yog li ntawd ces koj tsis tau tus ntaiv no yom, koj tseem yuav nce tus no mus xwb puas yog? Nce tus no ua ntej xwb puas yog? Koj cov ntoo no ces nce mus txog ntawd yog tuav laib os, tuav khawm ces ntawd nce mus laib koj. Txhais tau tias koj tus ntaiv no yog koj yuav ua ntoo yom? Koj tus ntaiv no koj yuav ua ib tug ntaiv ntoo nte qhov no saud ces thaum tos koj ho tsis tau ua ua ntej, nws yuav mus ua cov saum no los vim yog hais tias koj yuav ua tus ntaiv ntoo ces yog hais tias koj ua ua ntej rau ces nws yuav raug tshav raug nag ces tsam nws caws tsis zoo nkauj koj thiaj tsis tau ua puas yog? Ces koj yuav tos kom pov tau qhov no ces koj mam li los ua no yom? Ok, yog ntawd ces kuj yog ib qho zoo kawg nkaus koj lub tswv yim koj tsia rau li na yog. Yog li ntawd kuv coj nej peb mus saib yom, saib sab saud seb zoo cas na phooj ywg na, phooj ywg txhua leej txhua tus yom, peb mus saib ua ke na. Nyob zoo na yom, ib tsoom phooj ywg yom, ces tuaj txog saum tshooj ob no lawm, ces tuaj txog saum tshooj ob no lawm. Nws kuj dav li no na, nyob rau saum tshooj ob no, tshooj ob, qhov no yog qhov yuav ua qhov chaw ncig los hais tias hoob hab khej los yog tias qhov chav txais tos qhua na, nyob rau chav no na, kuj dav kawg nkaus yom. Ces nyob rau sab tom no no ces yuav ua ib chav pw, yuav ua chav pw nyob rau qhov no na, yuav ua ib chav pw nyob rau qhov ntawm no, qhov no yog ua chav pw. Ua chav pw qhov no, qhov no kuj chav pw no kuj muaj dej thiab na yom, kuj muaj chav dej nyob rau hauv no thiab yom. Ces nyob rau txheej saum toj saum no ces nws yog, saum no yog ua lub ruv xwb na, yog ua lub ruv los mus li no rau sab tom no xwb yom. Ces cov tub ua tsev no tseem rau siab ntso ua li no yom. Nyob rau sab tom no los yeej ib yam nkaus thiab, nws ua lub tsev ntug ruv tsev ntug tsav na, qhov no ua lub ruv puag saum no ib txheej no los mus xaus rau sab nram no yom. Ua zoo li no yom, kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus thiab na lub no na. Ces kuv ho yuav coj peb mus saib nyob rau chav sab nram no hais tias nyob rau chav sab nram no ces ho yog chav pw nram no ho zoo li cas thiab yom. Nyob rau qhov nram no kuj yog ib chav pw uas xis nyob kawg nkaus thiab na, xis nyob xis pw kawg nkaus qhov no na. Nyob rau chav no no ces kuj muaj chav dej nyob rau sab hauv yom, chav dej sab hauv. Nyob rau chav dej no nws kuj muaj cov lub npo keub no no yog ua tus duab noog zoo li no na, zoo nkauj kawg na. Muaj tus duab noog nyob rau qhov no, qhov no zoo nkauj kawg nkaus li. Kuj tsis dav tsis nqaim, tab tom txaus siv xwb thiab nyob rau chav dej no na. Ces nyob rau qhov ntawm no no ces chav pw ntawm no no ces kuj xis nyob kawg rau qhov tias tig kiag sab tom no yom, tawm kiag lub qhov rooj no los kuj pom tej vaj tsev tej ruv tsev txawb pawg lug lug puag tim no thiab tig mus sab no los kuj pom muaj nrog tsuag xyoob ntoo, muaj tsev me ub me no ua pawg ua lug rau sab tim no kuj yog ib qho zoo kawg nkaus thiab. Ces ho mus tig los rau sab tom ncauj kev uas yuav tawm los no yom, sab no sab puab ncauj kev na. Los kuj pom dav fo rau pem sab tid yom, pom dav fo rau sab tid kuj pom lawv cov tsev txawb pawg pes lug li qhov nej pom no. Ces txoj ncauj kev los pem no rov qab los mus ploj rau tim no na. Ploj tim no ces rov qab nkag tid los mus rau, los tshwm rau qhov ntawm no ces mam los ntawd los rau nram no yom. Qhov no na, ces qhov no, chav no kuj yog ib chav zoo thiab xis xis nyob kawg no, chav no suav ib lug xwb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces los mus rau sab tom no yog sab puab rau lub qhov rooj nkag hauv lub qhov rooj loj yom. Sab puab rau lub qhov rooj loj na. Ces los mus rau qhov no ces yog ua tus ntaiv tuaj mus nkag rau kis sab tom ntej no, nkag rau kis sab tom ntej no ces ho mam los tod los mus rau sab pem puag ta kuv coj nej peb nce ntawd lawm. Qhov no, qhov no yog qhov tus ntaiv yuav tuaj nkag li ntawd. Zoo nkauj kawg nkaus na. Zoo nkauj kawg nkaus ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Nyob rau kev ua tsev ntawm peb tug Hmoob ua tsev kuj yog ib co uas muaj peev xwm thiab ua tau zoo kawg nkaus. Yog li ntawd, kuv coj nej peb los mus saib txog sab saum no, tsheej ua tsev nyob rau tshooj saum no li no xwb. Tso kuv mam li rov qab coj nej mus saib nyob rau lwm niaj lwm zaus lwm lub tshiab los yog hais tias nim no kev ua tsev ntawm peb tub Hmoob ua tsev zoo no qib txuas ntxiv no hais tias thaum pawg xwm nws ua lub tsev no twb tiav los yog hais tias ua tau tag nws ho zoo cas thiab nej kav tsij soj ntsuam saib kuv mam coj nej mus saib na. Coj nej rov qab tuaj saib dua txuas ntxiv mus hais tias lub tsev nws ua, thaum nws ua tau nws ho zoo nkauj npaum li cas thiab nws yuav zam kob zoo li cas uas nws puas zoo nkauj npaum li qhov nej xav yom, los yog tias qhov peb xav tseg ntawd. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej muaj lub sij hawm los soj ntsuam los yog tias caum kuv tij laug Xub tub Hmoob tsev zoo yom. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yuav txhawb nqa peb tub Hmoob ua tsev kom nws mus tau deb loj hlob thiab mus tau deb vam meej xwb yom. Yog li ntawd ua tsaug na, sib ntsib dua.